see rohtu. Mis mõukka? Mis kõrgi mõukki? Mina olen tööle selles lünde. Jah? Siin on hulka soojem koos. Ja siin on sauna värk või? Jaa, no siin on soojem ikkagi. Ma arvan, et takkas, et me istume nume 4 kraadid. See on takka vargi peal. Tule üle teile. Aga sa saad natuke niimoodi veel minna. Tea, meie võt sinna, kui teie äärde 2 peast sõidan ja siis on täpselt sinna aiga uksest. Tuleb nagu mitu kihti vahel, see kui suitsu kiht ja siis kuuma kihid. Maktarina otopeed ja... Nõmme tee ja kontrana riiklikul on. Kõik on see, kujudad sette või kõik.